A šta gledaju ovi koju pičku materiju? Minirano je, pazite. Azem. Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Stoko srpska! Si, pitko, šiptarska. Da se ne ljubim, ove. Što 3 puta, pa ti voliš? Za sreću! Jel ima neko protiv koga Limun nije ratova, a? Če? A šta gledamo? Ec te baba. O, duša moja krilata. Vidi. Ajde, maš pet, Skender, ajde. Lep, lep. Pravi srpski orao. Majku jevo svoju vija. Pa nije baš srpski, ima nešto i albansko u njemu. Vidiš, Limune, onaj vaš sleće praznih ruku, mislim nogu. Ovaj naš nosi poklone. Mamo ti jebem šošonsko. Heroin, a? Siduljeći koliko je dobar, jebeš mi mater. Narebe se vketim, ne? Pse, potutat pi tenka, pse. Ajde. Boji se tenkova, fobičan je. Daj mi robu. Ovo su mi redovne bušterije, redovne. Frikosovo, hej! Demokrasi! Brotherhood! Hej! Thank you! Bankomat. Tebeš baba selam, ajde, nal, Sulejman, mobe. Vidiš kako se lijepo živi od donacija, a? Celo selo. Evo ti podeli sa Švedcom, a ne? Treba predložiti za Nobelovu nagradu, majke. Za mir. To je pravi kriminalac, a ne mi. Ovo je Šefket, on raznosi samo heroin. Lepota tatina. Ovaj ovdje, ovo je Dževdet, specijalista za belo. Ovo je Sova, ona radi noću, 3. smena. A ovaj ovdje, Ibro, slabo radi. Grize robu, pičku mater, navuko se na heroin. Ajde, sine, ajde, ne. Aha, evo, krizira, vidiš? Da. Tragedija u piću. Ali ima ti kanarinca za ekstazi. Ovo je zlostavljanje u životu. Rekao nešto ovaj, a? Ništa, malo je umoran od puta. Azem, ima jedan mali poslic za tebe. Nešto sa orlovi, a? A nije sa orlovi, nego sa ovim. Objasniš ti. Reci mi, Azem, znaš ti šta su to seksualne manjine? Pa znam, to ste vi, Srbi, tako. Hej, naljebe, igbe tači pički ne nam tači. Dobro, sad se bar ne vide ove balijske, znaš. Pa imaš i ovog orla da ocrtaš 4 jesi ko srpski grb. Okay, let's try something different.